بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала къобалдойла вай ламазаш а, вай деш долу доӀанна Дала жоп лойла вайна. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. Дела бакъ ву шен дашехь Дала боху: Делан ниӀмат шу дагардан доьлча, церан са ялур ма яцара шуьга боху. Баккъалла и Дела гечдеш ву, къинхетаме ву боху. Дала ниӀматаш делла вайна, ниӀматаш деллай шуна Дала аьлча, ца делла эр дац бусалба наха, цхьаммо а делла эр ду. Делахь церан са ян хуур дац вайна, Дала вайна хьаделла долуш долу ниӀматашна бан ма-беззара хам бан ца хаьа вайна, хам ца беш берш бу. Ца хиъна а ца Ӏаш, хам ца беш берш бу. Уггаре хьалха Дала вайна делла долуш долчу ниӀматех ду, Дала Ша цхьаъ веш, везий сийлахь ву вай Дела. Ша бахкийтина болуш болу берриге пайхамарш вайга бакъбайтар, Дала вайна делла долуш долу ниӀматашех уггаре доккха, дезий, лекхарий, сийлахь, юьххьера ниӀмат и ду вайна Дала делла. Ма дукха нах бу-кх хӀокху дуьнен чохь Дела цхьаъ хилар бакъ ца деш, Цо шаьш кхоьллина хилар бакъ ца деш, эцу Делега шаьш доьрзург хилар бакъ ца деш, ма дукха нах бу дуьнен чохь. Амма Дала и ниӀмат делла вайна, вай дайшкахь дуьйна вай бусалба кхоьллина. АлхьамдулиллахӀ, хастам бо вай Далла, шукур до вай Далла, Дала мукъалахь. Цунна тӀе хӀоьттина ниӀматех ду дӀа бӀаьрг тоьхча Дала вайна гойтуш долу са. Ши бӀаьрг боцчунна бен цунна хам ца хаьаш, цунна пусар дан ца хаьаш. Дала делла хила долуш долчу ниӀматех ду вай лерган хазийтар. Ца хезаш волчунна бен цунна хам ца хаьаш, цунна пусар ца хаьаш. Дала деллачу ниӀматех ду вай куьйгаш делла, эцу куьйга вайна рицкъ лагӀуьйтуш, вай куьйгаш говза дина волу. Куьйгаш болх ца беш болчу нахана бен цунна хам бан хаар доцуш. Дала деллачу ниӀматех ду вай коган чӀагӀдина хӀокху когаш тӀехь вай дӀалелош волчу, когаш боцчунна бен цунна хам бан ца хаьаш. Амма Дала эцу делла долуш долу ниӀматашна, и ниӀмат Дала вайгара дӀадаккхалц ца Ӏаш, и ниӀмат Дала дӀаэцначул тӀаьхьа Далла хастам бечеран хила ца деза вай. Дала Ша делла хила долуш долу ниӀматашна хастам бар а, шукур дар а лойла вайна. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس: الصحة والفراغ. Ӏаббас кӀантах дийцина ду хӀинца вай дуьйцуш дерг. Дела реза хилийла Ӏаббасна а, цуьнан кӀантана а. Ӏаббас кӀанта боху, Делан элчано, Делера къинхетам, маршалла хила, элира аьлла: ши ниӀмат ду. Эцу шина ниӀматех дукхох болу нах Ӏехабелла. И ши ниӀмат шайгахь доллучу хенахь, цӀа-цӀа и дӀадер дац моьттуш. И хӀун ши ниӀмат ду боху? Могушалла а ю боху, паргӀато а ю боху. Эцу шина ниӀматах дукха адам Ӏехаделла ду боху. И могушалла йолчу хенахь, цунна хам ца хаьаш, ниӀмат ду иза, паргӀато йолчу хенахь, оцу паргӀатонийн мах ца хаьа, хам бан ца хаьа. Доккха ши ниӀмат ду, амма и шиъ дӀадаьллачул тӀаьхьа байт мала багӀуьйтуш. Шегахь тоххара цхьана хенахь, и могушалла а, паргӀато а латта а лаьттина, лап аьлла, и ши ниӀмат шегара дӀадаьлларг, цуьнга байт мала багӀуьйтуш ши ниӀмат ду и шиъ. Дала и могушалла а, паргӀато а дӀа а яьккхина, цунах хьега ма дойла вай. Делахь дукхах болчу нахана цхьа жимма хан дӀаиккхинчу наха, кегийчарна дукха хаар дац и. Дала могуш лелабойла уьш, даимна Дала паргӀат лелабойла уьш. Дала Ша делла хила долуш долу ниӀматашна хам бан, пусар дан, шукур дан хьекъал, ийман лойла царна. Делахь гӀехьа хан дӀаиккхинчу нахана девзаш ши ниӀмат ду и могушалла а, паргӀато а. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Дела бакъ ву шен дашехь. Нагахь санна Ша шайна делла хила долуш долу ниӀматашна аша шукур дахь, аша хам бахь, Везан Дела, хӀара ниӀматаш делла ахь тхуна. Тхо ледара далахь, тхо Ӏеса далахь, тхан къинош далахь, тхан доьналлица, тхан хьуьнарца ца делла-кх ахь. Хьо къинхетаме эла хилар бахьана долуш, хьо комаьрша хилар бахьана долуш, йоккха ниӀматехь тхоьга зовкх хьоьгуьйтуш ву-кх хьо аьлла. Ша делла хила долуш долчу ниӀматан аша хастам бина, аша шукур дахь, боху Дала Къуръан чохь вайга. Ша шу сов дагӀаздуьтур ма дац ниӀматехь. Кхин а алсам лур ма ду ша шуна и ниӀматаш. Амма цхьа бакъ ду, аша нагахь санна керстаналла дахь, ша делла хила долуш долу ниӀматашна керстаналла дахь боху хӀокхахь дуьйцуш дерг, хьо керста хилахь бохург дац. Дала делла хила долуш долу ниӀматаш аша дацаре дахь, Делера уьш хилар бакъ ца деш, шайн хьуьнарца ду моьттуш, шайн доьналлица ду моьттуш, шайн гӀоранца ду моьттуш шу хиларий, ша делла хила долуш долу ниӀматан аша шен шукур ца дорий, боху Дала, шен Ӏазап ма чӀогӀа ду-кх, боху Дала. НиӀмат дӀадаьккхина делхор ду-кх шу бохург ду иза. Хийлане вайна ган а гина иштта нах. Цундела вайгахь хьалаьтташ долу ниӀмат муьлхха а далахь, могушаллица хила, паргӀатонца хила, аттонца хила, вайна цуьнан шукур дан хаахь, валлахӀи, Дала Ша аьлларг чекх ма доккху. Дала Ша кхин а совлур ду шуна, боху, ниӀматаш. Кхин а совлур ду-кх Ша шуна. Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф бохуш хилла-кх, Делан элчан, Делера къинхетам, маршалла элчан хилла цхьа асхьаб, Дела реза хилийла оцу Ӏавф кӀантана, Ӏабдуррахьман. Даьхний сов дуьйлуш ма ду цунна, аьлла, элчанна тӀе хабар даьхьа-кх, цунна даьхний, дебаш сов дуьйлуш ду-кх аьлла. Ӏабдуррахьман дӀалуш ву аьлла Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шена делла долуш долу рицкъан хам бан хууш ву аьлла. ТӀаккха Дала цунна схьало аьлла-кх. Делаца тоьлур вац и аьлла, Дала алсам ло аьлла. Иштта ду хьал. Дала шена делла хилларг Делера дуй хаа деза, шен хьуьнарца доций хаа деза, лап аьлла карара дӀадаьлча, деллахь ца хиира суна бохуш. Иштта лелаш тӀаьхьа хуьлу. وقال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقليل من عبادي الشكور. Дела бакъ ву шен дашехь. Шен лайшех кӀеззиг бу-кх, боху Дала, шукур деш, шена хам беш. Ша делла хила долуш долу ниӀматашна шена хам беш кӀеззиг бу-кх, боху Дала. Вай хьалха массуза а олуш ду и. Дала и ша кхоьллина йолуш йолу и боьха хӀумаш ца олу-кх вайн цкъа а вай ледара доллушехь, вай Ӏеса доллушехь, ша ма-боххура вай хуьлуш доццушехь, цхьа зимма хӀокху дуьнено вайш хьаста ма-хьаьстина, чо дӀабуьжучу агӀор вайн тӀехула хӀокху дуьнено куьг ма-хьаьккхина, дерриге а хӀума вай деналлица ду моьттуш. Вай дохкуш доллушехь, тӀаккха Дала сан лайш олий. Сан лайш кӀезиг бу-кх, боху Дала, хам беш, пусар деш. И шукур деш бохург хам бар ду, пусар дар ду. Далла хастам бар маттаца ду аьлла, Дела, хастам бу хьуна аьлла. Далла шукур дар дегӀан меженашца, воканашца ду аьлла, сужуде охьавоьжна. Хьайна Дала цхьа дина хила долуш долу дика дарий, цунна дийнахь цӀа мукъане, кӀирнах цӀа мукъане, баттахь цӀа мукъане, шарахь цӀа мукъане, я АллахӀ, хӀай везан Дела, ахь сайна дина хила долуш долу диканна, ахь суна делла хила долуш долчу ниӀматашна. Со ахь и ниӀматаш дала хьакъ воццуш тӀехь хьо эла хиларна, хьо комаьрша хиларна, ахь сайна делла хила долуш долу ниӀматан хьуна шукур, хьуна сужуд дан ният ду-кх со аьлла, АллахӀу акбар аьлла, лаьтта шен корта охьа а тоьхна, Далла сужуд дан деза. Шарахь цӀа мукъане а, бӀаьрса доцург дуьхьал кхетчий а дан деза. Я АллахӀ, везан Дела, ахь иштта сан бӀаьрса дӀадаьккхича, цхьа накъост ца хилча, цхьа метр дӀавалур вац-кх со, ахь суна ма доккха ниӀмат делла-кх. Шукур ду хьуна. Ас хам бо, ас пусар до ахь суна динчу диканна, аьлла. АллахӀу акбар аьлла, сужуде охьавожа веза бусулба стаг. Когаш ца лелаш, коляски чохь таттийна валош шайн стаг гича: «Я АллахӀ, везан Дела, ахь иштта со охьавожийча, цхьамма со теттина дӀа ца вуьгуш, цхьамма куьг ца лаьцна дӀавахалур вацара-кх со. Ма чӀогӀа дика дина-кх ахь суна. Хастам бу-кх хьуна, шукур ду-кх хьуна», – аьлла. Далла хастам бан беза, шукур дан деза. Хьанне хила там болуш хӀума ду-кх и. Селхана вайца хилларш боцуш Ӏаш дац вай кешнашка дӀа а боьхкина. Цхьа даггахь доцуш, делахь селхана дӀалелаш ву ма бара аьлла, делахь тахана лелаш вац, охьавоьжу, хьенех чӀогӀа ву бах, реанимацехь ву бах, доӀа делаш бохуш Ӏаш дац вай селхана, томара вайца юкъахь хилла болчу нахана. Иза Делан къинхетам бу. Дала шена шен лай дукха веза велча зуьй. Амма хьайгахь могушалла хилча, паргӀато хилча, ахь Далла хастам бан беза, шукур дан деза. Хьайн карахь гӀора далахь, де далахь, аьтто балахь, муххале а Далла хастам бан беза, шукур дан деза. Хьайн карара и дӀадаьлча хьо воьлхур волуш хилча, муххале а. Иштта ду хьал. Дала боху, кӀеззиг бу-кх шен лайш боху шен шукур деш. Абу ТӀалиб кӀант Ӏелас аьлла, Дела реза хилийла цунна: «النعمة موصولة بالشكر، والشكر متعلق بالمزيد، ولن ينقطع المزيد من الله حتى ينقطع الشكر من العبد». Ӏелас боху, Дела реза хилийла цунна. НиӀматаш, Дала вайна луш долу, латтош долу ниӀматаш, шукарца, вай Далла хам барца, вай вайна делла хила долуш долу ниӀматан баркалле хиларца хӀоттаделла ду шуна боху турпал Ӏелас. Амма вай вайна делла хила долуш долу ниӀматашна баркалле хилар боху, и вайна делла хила долуш долу ниӀмат совдаларх тасаделла ду шуна боху. Вай баркалле хиларе, Дала кхин тӀетоттур долуш ду боху вайна и ниӀматаш. Дала вайна луш долу хила долуш долу ниӀматаш совдалар дӀахадор ма дац хьуна боху, Делан лайно шайна делла хила долуш долу ниӀматашна баркалле хилар, шукур дар, Далла хастам бар, и Делан лай а цунах ву ваьлча бен, Дала вайна луш хила долуш долу ниӀматаш совдаларх сацор ма дац боху. Деллахь, массо а хӀума иштта цхьа дика дӀадоьдуш дара, лап аьлла сеццакх. Ши куьг хаьдда санна виснакх, когаш хаьдда санна виснакх. Вуьсур вацара хьайна Дала деллай а хууш, ахь Далла хастам бинехь. Хьо цхьаъ ву моьттуш тӀаккха дӀадолу и дерриге. И рицкъ вайна хьадалар, Дала луш дуй хаа ма деза. Къахьегча вехаш хуьлуш волу Ӏарий таг дуй, къахьегча вехаш хуьлуш волу Ӏарий, ор доккхуш верг, асар деш верг, бух буттуш верг, битонаш кегош берш, Дела реза хила царна, Далла дукха безаш нах бу уьш. Уьш массарал бехаш хир ма бара, къахьегча хуьлуш ма вац вехаш. Дала вай зийна, Дала хьалуш ду вайна и. Дала делларе хьажа ду. Цхьаверг и тӀетоттий и даьхни зуьйш ву, цхьаверг и дӀахададой зуьйш ву. Зуьйш ду вай Дала. ЧӀогӀа экзамен ю вайгара хьаоьцуш. ХӀара дуьне ду цхьа сурт тӀай. ХӀокху тӀехула чекхдовла дезаш ду вай. Иштта хьал ду. وقال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Дала боху, эцу кхана догӀу долчу къематдийнахь шуна делла хила долуш долчу ниӀматех хаттане хаттаза дуьтур ма дац. ВаллахӀи, и дӀалатийна болуш болу чиркх, вай вовшийн эцна долу ирс, вай молуш долу шийла хи а, Вайга хаттар дитур долуш ма дац. Ша хьайна делла долчу ниӀматех хӀун дира ахь аьлла. Хьанал хиларий, Дела реза волчу агӀор хиларий, ялсамани чохь чӀогӀа боккха бекхам бийр ма бу вайн. Ца хиларий, ког дӀа боккхуьйтур бац кхана къематдийнахь жоп ца делча. ДегӀавалуьйтур вац дуьнен чохь санна. Иштта хьал ду. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع: عن جسده فيما أبلاه، وعن عمره فيما أفناه، وعن ماله من أين اكتسبه وأين أنفقه، وعن علمه ماذا عمل به. Делан Элчано боху, Делера къинхетам, маршалла хуьлда Элчанна. Кхана догӀу долчу къематдийнахь Делан лай вуй, цуьнга шен ши ког меттах дӀабаккхуьйтур бац боху, шен луъучу агӀор, эцу агӀор ведда, вукху агӀор ведда, дӀавахалур вац боху къематдийнахь. Диъ хӀуманах цуьнга хатта ца хоттуш. Эцу диъ хӀуманах жоп цуьнга ца доьхуш дӀавалуьйтур вац боху иза. Цуьнан дегӀах хоттур ду боху. Могушалла елира хьуна, гӀора делира хьуна, бӀаьрса делира хьуна, хазар делира хьуна, дог делира хьуна, леба мотт белира хьуна, куьйган говза Ӏамийра хьо, коган чӀагӀвира хьо. Хьайна делла хила долуш долу дегӀ дарий, муха къанди ахь и, муха тишди ахь и аьлла, хаттаза вуьтур ма вац. Делан Элчано боху, Делера къинхетам, маршалла. Делан Элчано аьллачух тешаш ду-кх вай Дала мукъалахь. Цуьнан дуьнен чохь яккха елла йолуш йолу хан ярий, цунах хаттаза вуьтур ма вац и боху. Мича яхьи ахь, муха яйи ахь и хан? ХӀун дира ахь дан мукъане хьайна оццул хан елча дуьнен чохь аьлла. Цунна делла хила долуш долу даьхнех хаттаза вуьтур ма вац боху. Муха лехира ахь, мича хьовзийра ахь иза аьлла. Цуьнгахь хила долчу Ӏилманах хаттаза вуьтур ма вац боху. Ӏилма-м делира хьуна, эцу хьайн Ӏилманца Ӏамал муха йира ахь аьлла. Йоккха заман ахь лерг диллина ладоьгӀча, хийла ког шер-шер болуш диъ тайпа ду-кх и. Дала лардойла вай, эцу дийнахь дала жоп доцуш дуьсур хиларх. Лийриг хилар вай дерриге теш девлла ду. Дай-наной дӀабахана вай, вежарий, йижарий дӀабахана вай, доьзалш кхелхина баккхийчеран, лулахой, доттагӀой, нийсарой кхелхина, и валар когаш кӀелахь ду. Дала Ша реза волчу агӀор дойла-кх вайна, Дала Ша реза волчу агӀор дойла. Яра вай дуьйцуш дерг хӀунда дуьйцуш ду хьуна аьлча, вай хӀора рузбанахь ма-аллара, Дала дагадаийта боху дела. Вай вон хила дуьйцуш дац Дала мукъалахь. Диканаш дукха бу. Диканаш дукха бу. Вочарел Дала мукъалахь. Вай вон хила дуьйцуш дац хӀара. Делахь вайна дагадаийтуш, Дала вайна делла хила долуш долу ниӀматан хам бархьама, пусар дархьама, и вайна дагадаийтархьама дуьйцуш ду-кх вай. Иштта хьал ду. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لرجل وهو يعظه: اغتنم خمسا قبل خمس: شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك، وغناك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك. Делан Элчано боху, Делера къинхетам, маршалла Элчанна. Цхьана къонахчуьнга цунна хьехам бечу хенахь. Пхи хӀуманех пайда эцалахьний боху Делан Элчано. Пхи хӀума тӀедалий хьайна. Хьайн жималлех пайда эцалахь, къаналла тӀеялий. Жима волуш хьоьга далуш дерг ца дало къанвелча. Хьайн могушаллех пайда эцалахьний боху, хьайн цамгар кхетале, хьайн могушалла дӀаялале. Хьайн бахамах, хьайн хьолах пайда эцалахь, бахам дӀа а баьлла, къилла тӀеялае. Хьайн паргӀатонех пайда эцалахьний, паргӀато дӀаялале. Хьайн дахарх пайда эцалахьний, валар тӀедалае. Дерриге хуьлуш вайн гуш, девзаш хӀума ду, цхьа а керла хӀума дац. Девзаш хӀума ду. Турпал-Ӏелас аьлла, Дела реза хуьлийла вай Ӏелина: «الناس نيام فإذا ماتوا انتبهوا», аьлла. Нах наб кхетта бу аьлла Ӏелас. Дела реза хуьлда Ӏелина. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, ден вешин кӀант ву иза. ПетӀамат хӀусамда ву иза. Делан лом ду хьо аьлла, элчано цӀе яьккхинарг ву, Делан лом ду хьо аьлла. Эс турпал-Ӏелас аьлла, нах наб кхетта бу аьлла, беллачу сан бовла уьш аьлла. Амма цхьа бакъ ду, веллачу тӀехь гӀуллакх, со денвина цӀа вахийтахь, со дика хир вара, бохур ду бах веллачо. Я АллахӀ, цӀа денвехьа со! Со хьан дика лай хир вара. Я АллахӀ, цӀа денвехьа со, ла илахӀа иллаллахӀ, эр дара ас. Эццехь юхаваийтур вац бах. Вай хӀинца дуьнен чохь ду, вайга алалуш ду-кх и Дала мукъалахь. Амма цхьа бакъ ду, пайда ца бало-кх, валар хьуна неӀаре а деана дӀа а хоьттуш, хьо оцу балхах хьалхавер воций хууш, настарх хьаьрчина, хьан са а озо а долийча, дохко валар дуьсу хьуна. Эццехь олу тӀаккха: «يا ليتني أديت ما فرض الله علي واجتنبت ما حرم الله علي». Я АллахӀ, везан Дела, ахь парз дина тӀедиллина хилларг кхочушдина делира-кх ас бохуш. Са озийна, гӀад юккъе далийча, некхе далийча, легге далийча, настарх хьаьрча. Эцу дийнахь олуш долу хӀума ду: «Я АллахӀ, ахь тӀедехкина хилла долуш долу декхарш кхочушдина делира ас, ахь ма де аьллачух вухаваьлла велира со», аьлла. Дала Шена хам беш Ша реза волу дика лайш дойла вайх. Абу Тамима бохучуьнга цхьана къонахчо хаьттина: «كيف أصبحت؟ Ӏуьйренга муха вели хьо?» аьлла. قال: «أصبحت بين نعمتين لا أدري أيهما أفضل. ذنوب سترها الله عز وجل فلا يستطيع أحد أن يعيرني بها، ومودة قذفها الله في قلوب العباد لم يبلغها عملي». ХӀокху къонахчо шега хаьттича, хьо Ӏуьйренга муха вели аьлла. Цо жоп делла: шина ниӀматанца Ӏуьйренга вели ша, Дала делла ши ниӀмат долуш. Эцу шина ниӀматех уггаре гӀолехь дерг, тоьлуш дерг, дезаниг муьлха ду ца хаьа шена аьлла. Къиношций Ӏуьйренга вели ша, Дала дӀа а хьулдина и къинош, цхьанне дена и шен къинош гайта ца гойтуш. Хьажахь, хьай-хьенех, хӀай, ахьа-м хӀара къинош латийнай аьлла, цхьаммо шена Ӏоттар а ца еш. Дала и шен къинош дӀахьулдина Ӏуьйренга вели ша аьлла-кх цо. И цхьа ниӀмат ду шена аьлла. Кхин цхьа ниӀмат ду аьлла. Нехан дегнаш чу шегахь безам кхоьллина-кх Дала аьлла. Нахана уьццул веззал ша йина Ӏамал йоццушехь. Цаьршиннах дезаниг муьлха ду ца хаьа шена аьлла. Довза ма гӀерталаш баьхнарг вайга, довза ма гӀерталаш вовший, довзахь дезар дац шуна аьлла. Деза гӀорта аьлла вайга. Гечдеш вовший къинтӀера довлуш. Цхьа 100 бехказло каро еза вайн вовший кӀелхьардаха. 100 бехказло каро еза. Кхин цхьана Делан валино аьлла-кх, вай хьалха хьахийра моьтту цунна, цхьа накъост шена тӀаьхьаш лийча, цо шех лаьцна цхьа вон хӀума аьлча, 99 бехказло лоху ша и кӀелхьарваккха аьлла. Деллахь, со хала дало йолу дела вийцинай цо-м со. Деллахь, со иштта волу дела вийцинай цо-м со. Деллахь, со ма вара вевзина цунна, цундела хьахийна цо соьх олий. 99 бехказло ша лехча, тӀаккха шегахь и хӀума ца карийча, суна а ца хууш, соьх лаьцна цхьа вон хӀума хууш хир дай цунна аьлла, тӀаккха кӀелхьарвалийта бехказло карайо шена аьлла-кх цо. Суна а ца хууш. Амма йоккха заманахь вовшийн сий дайар, вовший охьатаӀо лаар, цхьанний яхьний тӀе, бесний тӀе ког билла лаар, цхьана юьхь-дуьхьал туйнаш тоха лаар, цхьаболчу нехан дегнаш чу чӀогӀа доьссина ду и. ХӀай деддаларгехь со мила ву ца хаьа шуна аьлла хеташ. Цхьа иттаг хӀоьттина, шена тӀаьхьа а хӀоьттина, дӀавадал, схьавадал ала лаьаш. Иштта хила-м ца дезара вай. Иштта хьал ду. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لم يشكر القليل لم يشكر الكثير. КӀеззиг долчун хам ца бинарг варий, кӀеззиг долуш долчу ниӀматан пусар ца деш, шукур ца динарг варий, цо дуккха шена делчий пусар дийр дац боху. Дуккха ниӀмат шена даларх пусар дийр дац цо. ХӀунда аьлча хӀуманан мах хууш стаг вац. Дала вайна бакъдерг аьлча чӀогӀа дика дина. Делан элча, Делера къинхетам, маршалла хила, Делан дуьхьа ма сийлахь де хилла и. Ӏаишатас дуьйцу, Дела реза хилийла вай Ӏаишатан. Цо боху: أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقوم من الليل حتى تتفطر قدماه، فقلت له: لم تصنع هذا يا رسول الله، وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ قال: أفلا أحب أن أكون عبدا شكورا؟ Ӏаишатас боху, вай нанас, элчан хӀусамнанас, Абу Бакар Сиддикъе йоӀ, Дела реза хила цунна. Делан элча, Делера къинхетам, маршалла хила, буьйсанна хьала а гӀоттий, Далла ламаз дан дӀахӀоттара, шен ши ког бесталц. Ӏеламнаха цунна куц хӀоттийна, Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, буьйсанна дӀа а хӀоттий, ши ког бесташ хилла, чу цӀий хӀуттий. Эцу шен шина кога тӀера охьа ца хууш. Чу цӀий хӀуттий, когаш бесташ хилла элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта дӀахӀоьттира элча боху. Ша хаьттира боху Делан элчане: «ХӀай Делан элча», – аьлла. Иштта и болх стенна бо ахь? Оццул хьайн ницкъ ца бича мегар дацара ахь. Когаш бесталц, хьан дегӀ охьа ца дижош буьйсанна. И ницкъ стенна бо ахь? Дала дӀадахана долчу къиношна тӀаьхьа тӀедогӀур долчу къиношна гечдинарг вац хьо. Вай нийса кхета деза шуна, Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьа къинош долуш аьлла дац цигахь аьлларг. Хьалха дӀадахана тӀаьхьа тӀедогӀур долуш цхьа а къинош доцург вац хьо боху маьӀна ду цунна. Цхьа а къинош доцург ма ву хьо. Ахь хьайн когаш бесталц хьан ницкъ ца бича мегар дацара аьлча, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жоп муха делла цунна? Ва Ӏаишат, аьлла-кх цо, Дала дӀадаханчу, тӀедогӀур долчу къинош гечдинарг ша хилча, оцу балхана Далла шукур деш, Далла хастам беш, Далла баркалле хуьлуш, шена динчу диканна Далла хам беш, пусар деш Делан лай хила ца веза ша, аьлла-кх Делан элчано, Делера къинхетам, маршалла элчанна хила. ТӀаккха цхьаболчу нахана ма чӀогӀа моьтту, ша цхьа ламаз диччхьана, ша цхьа марха кхаьбчхьана, дерриге дин ша тӀе а лаьцна, ша дин дӀа а хӀоттийна, ша дин да ву. Иштта мотт ца деза вайна. Мелла а тӀе Далла хастам бан беза-кх вайга, вайга ламаз дайтина волчу, вайга марха кхабийтина волчу, вай тахана рузбане хьадалийна волчу, вайна вовшийн дукха дезийтина волчу, вай вовшийн хьалхатта йиш йолуш вайна и хӀара ниӀмат делла волчу Далла хастам бан беза-кх вай. Далла баркалле хила деза-кх вай. ХӀара хьадис дуьйцучохь аьлла, кхин дехо долчу меттехь, Ӏаишас дуьйцучу хенахь, ша йолчохь волу буьйса яра и аьлла, и буьйса цхьаннеций екъа лууш яцара ша аьлла. Масийтта хӀусамнана йолуш хилла и. Шен рагӀ тӀекхаьчна волчун йолчу хӀусамнана буьйса екъа ца лаьа кхечаьрца. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьуна дегаза дацахь, хӀокху хьан буьйсанах цхьа кӀеззиге йолу хан Далла дӀалур яра ша, элира шега аьлла. Валлахьи, хьан шена кхаьчна йолу рагӀ хьо цхьаьнций векъа лууш-м яцара ша, делахь хьуна лаьарг лаьаш ю-кх ша, элира ша аьлла Элчанега, Ӏалайхиссалату. Хьуна деззарг де шена аьлла. ТӀаккха Далла сужуд деш, Далла хьалха дӀахӀоьттира аьлла, Ӏуьйранна са хилира аьлла-кх цо. Вай иштта Далла баркалле хила деза. Дала мукъалахь хир ду вай иштта. Дала мукъалахь хир ду вай иштта. ХӀара цхьа минот йисна, хӀара цхьа хӀума дуьйцур ду ас, вайн массарна а дика ду и, вайн хаийтархьама цхьа доӀа ду и. Дауд-пайхамар дина доӀа ду хӀара, Делан салам хила Даудан, чӀогӀа Делан пайхамар хилла иза. Цо доӀа деш хилла боху: «اللهم إني أسألك أربعة وأعوذ بك من أربع». ХӀай везан Дела, диъ хӀума доьху ас хьоьга. И диъ хӀума лахьара ахь суна. Диъ хӀуманах ларло со хьоьца, эцу диъ хӀуманах ларвехьа со аьлла. أما اللواتي أسألك فلسانا ذاكرا وقلبا شاكرا وبدنا صابرا وزوجة تعينني في دنياي وآخرتي». ХӀай везан Дела, ас хьоьга доьхуш долу диъ хӀума. Дауд-пайхамарца Деле доьхуш ду. ХӀай везан Дела, ас хьоьга доьхуш долу диъ хӀума. Хьо хьахош волу мотт лохьа шена. Хьайна баркалле дог лохьа шена. Собар далуш дегӀ лохьа шена. Сан дуьненна а, эхартанна а суна гӀо дийр долуш хӀусамнана а лохьа суна. Ма дика хӀумаш доьхуш хилла цо. Деха деш доӀа дац. «وأما اللواتي أعوذ بك منهن», амма, везан Дела, хьоьца со ларлуш волу диъ хӀума. «فأعوذ بك من ولد يكون علي سيدا», везан Дела, со ларло-кх, аьлла-кх цо, сан эла хир волу доьзалхо ма лохьа суна аьлла. Суна тӀехь сан эла хир волу. Ойла е еза вай. Шайн дай чехош, шайн наной чехош болу доьзал бу хӀокхахь буьйцуш берш. Суна тӀехь хийла да а ву-кх шен доьзалх жоп дала ца ваьхьаш, эцна тӀеваьлла. Хийла вай даханчу меттехь а, цкъа хӀо кӀанте хоттур ду ас, хӀо йоӀе хоттур ду ас бохуш, кхин бакъо ца йисина хийла да а ву-кх. Везан Дела, сан эла хир волу доьзалхо ма ло ахь суна. Со ларве ахь. «ومن امرأة تشيبني قبل وقت المشيب». Везан Дела, къежвала хан кхаашле со къежвийр волу хӀусамнана ма ло ахь суна. ХӀусамнанойн дика бар массерий. «ومن مال يكون وبالا علي». Везан Дела, суна тӀехь бала бийр болуш болу даьхний ма ло ахь суна. «ومن جار لو رأى مني حسنة كتمها ولو رأى مني سيئة أفشاها». Везан Дела, со хьоьца ларло-кх, сан диканаш лечкъа а деш, Ӏор а ца дохуш, сан сакхташ соьгара вонаш даржош волу лулахо вуй, цунах ларло-кх со, везан Дела, аьлла, доӀа дора боху цо. И тайпа лулахо ма ло ахь аьлла. Везан Дела, дехар до хьоьга оха массара а. Тахана рузбан де долуш, я АллахӀ, хьо волчу хьошалгӀа даьхкина ду-кх тхо, хьан хӀусаме даьхкина ду-кх тхо, везан Дела. Оха хьоьга дехар-кх, хьо хьахош волу мотт лохьа тхуна. Хьайн шукур деш долу дог лохьа тхуна. Собаре догӀмаш лохьа тхуна. Дуьненахь, эхартахь тхуна гӀо дийр долуш болу хӀусамнаной лохьа тхуна. Я АллахӀ, везан Дела, оха хьоьга дехар до-кх, тхуна тӀехь эла хир волу доьзалхо ма лолахьний тхуна. Хан кхаашле тхо къеждийла долу хӀусамнаной ма лолахьний тхуна. Я АллахӀ, тӀехь бала бийр болуш болу даьхний ма лолахь тхуна. Тхан диканаш дӀалечкъош хьулдеш, тхан вонаш Ӏорадохуш, нахала дохуш болу лулахой ма лолахь тхуна. Везан Дела, хьо реза волу хьайн дика лайш делахьний тхох. Дехар дора-кх хьоьга, ладогӀарна Дела реза хуьлда массарна а.